Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y Helo a chroeso i wythnos arall gyffrous yn hanes clwb pêl-droed Wrexham. Mae gennym ni Arwel Owen, Ifar Owen ac Alun Owens. Ac fy mod i allan o'r wlad yn Georgia ac ar y ffordd i Armenia, fydd o ddim yn golygu out of office wythnos yma. Da ni yma yn ôl i siarad unwaith eto am Wrexham a'r hanesion wrth gwrs. A buddugoliaeth adre ar y penwythnos yn erbyn Gillingham, 2 gôl i ddim, a o'n i ar y tren ar y ffordd yn ôl, a cefnogwr Wrexham yn cwyno falle fod y gêm yn boring. Ond mae rai fi ddeud, ar ôl 3 mis dwytha da ni wedi cael efo gymaint o gyffro, o'n i'n reit hapus i gweld buddugoliaeth oedd yn eitha cyfforddus. 2 gôl i ddim. Be dda ti'n meddwl, Arwel? Ie, dwi'n gwybod yn boring, ond oedd yn braf am unwaith cael sgorio'n gynnar. Achos dyn ddim yn digwydd yn aml iawn, ac o'n i ar y blaen ac yn teimlo, achos mae rhywun wastad yn teimlo ar ochr i sedd efo Wrexham, a bod eisiau goliau hwyr a felly. So, oedd hwnna'n un beth nes i fwynhau, really, bod ni wedi sgorio mor gynnar nes i fethu'r gôl. Nes i'n ar y cyfrifiadur ddigon cyflym, felly, na, gret cael Palmer yn sefyll i fewn ac yn gwneud job Melyn, wedi ddeud, ac yn sgorio'n gynnar. O'n i'n meddwl bod Toes yn ôl ar ei ore. Be bynnag brofiad mae Toes wedi bod drwyddo fo a'r gôl ar y diwedd. Dwi'n gobeithio na dyna'r gêm sy'n mynd i stampio i le fo nôl fel y boi yn y canol. Sy'n wrth y modd os oes efo yn codi'r safon nath o llynedd. A o'n i'n meddwl bod George Evans yn gret yn canol y cae. Dwi'n meddwl gath o i'w gêm ore yn canol y cae. Na allweddol ar gyfer yr ail gôl ne. A ia, oedd y Cannon a tynnu Cliff ar y fainc, ond i ddim dysgwyl o ddau fod yn holliach, os dwi'n cymryd bod nhw yn holliach ddim jyst enw nhw ar y fainc. Felly mae'n gret cael nhw nôl yn y garfan. A ia, dwi'n meddwl, oedd Gillingham ddim wedi cynnig rhyw lawer, nhw wedi goflaen gôl, sy'n ni'n deud na Johnny Williams oedd i chwaraewr gorau nhw, mi fyswn ni'n deud hynny falle, ond sicr o ran bod fel playmaker fod y chwaraewr gorau ar y cae iddyn nhw. A just braf cael momentum ato ne, cadw fe fynd, 3 pwynt, hollol heiddiannol, a dim ond mwy o chwaraewyr i ddod nôl yn holliach a nôl i fewn i'r garfan ar gyfer y gêm nesaf, so na, cyfnod gret, hapus iawn. Be dy deimlad ydi? O ie, hapus hefyd. Dwi'n meddwl am perfformiad reit amyneddgar mewn ffordd. Dwi'n meddwl gathen ni'r gol gyntaf wedyn. A da ni reit relaxed wedyn, a da ni'n gadael nhw gael y bel a ddigon bodlon i'r symudiadau nhw dorri lawr, a wedyn symud y bel ymlaen. A da ni'n hyderus, fel Arwel yn dweud, Evans yn ganol y cae, jyst yn symud y bel oedd e fatha rhyw Rolls Royce, oedd yn hwfro bob dim i fyny, ac yn ffendio'r bas, gwneud y penderfyniadau iawn. Dyna'n am lot o'n byd o'i le nhw. Yr unig beth negyddol sy'n dweud oedd Hayden ddim ar ei orau o bosib, oedd yn ambell i bas anghywir, ambell i bas dros y top, oedd e fel bod nhw'n chwilio am Melyn, y Melyn wrth gwrs ddim yn chwarae. Ond, drwy'r tîm, gret, really. Ond oedd y Connor yn dda iawn Kevin hefyd. A oedden ni just ar y top, really, a wedyn, oedden ni fel gynnu ni gear ychwanegol hefyd, oedd Lee yn dod fwy a fwy i'r gêm ar diwedd y peth triciad yn neud. Gret, dwi'n mwy na bodlan a da ni'n hei bod lle da ni'n y tabw. Tom, mae rhaid ei, o'n i disgwyl gêm anodd, achos di Gillingham ddim yn ildio llawer, ond dyn nhw ddim wedi sgorio llawer, felly pan oedden ni wedi sgorio yn y munud cyntaf, yn sydyn oedd y gêm yn edrych yn dipyn haws, achos oedd yn braf gweld Johnny Williams yn cael y dorf yn rhoi clod iddo pan oedd yn gadael y cae, ac oedd hynny'n rhywbeth neis i weld. A fo oedd y chwarae'r gorau gen nhw, dwi'n meddwl, ond oedd na ddim bygythiad nag oedd. Ti'n mynd teimlo oedd y Gwondo ddim wedi gorau wneud gymaint hynny'n gol. A fel ydi dweud, yn wahanol
i'r boi ar y bws yn cwyno falle, ar y tren cwyno falle fod o'n boring. Oedd o'n neis iawn cael buddugoliaeth gyfforddus a dyna be wyt ti isio, os wyt ti isio gwneud yn ar y tabl y bed, i just pick up pwyntio fyny yn rheolaidd. Felly, na, rhaid fi ddeud oedd wedi'n hapus iawn. Ail yn y tabl, wrth gwrs, mae Mansfield i chwarae un gêm yn llai na ni, a 1 pwynt i ôl, felly da ni ddim yn ail clir, ond erbyn hyn, fel Eifr yn dweud, dwi'n meddwl bod ni yn anheiddiannol. Os da ni'n ennill dysadwn, bydda ni wedi cyrraedd y 2 bwynt y gêm, sydd mewn ffordd, os da ni'n cadw hynny fynd trwy'r tymor, mae hynny fel arfer yn mynd i fod yn ddigon i gael dyrchafiad hefyd. Felly dwi'n meddwl, am y tro cyntaf, fedrwn ni ddechrau meddwl, wel, da ni bendant yn y ras. Wrth gwrs, lot o ffordd i fynd, ond da ni'n edrych yn gystadleuol. A fel y ddau ydych chi'n dweud, mae'r garfan yn dechrau edrych yn gry. Braf gweld chwaraewyr dod yn ôl, gobeithio fydd Hayden falle'n gwella efo cwbl o gemau, a hyn o Tunnicliffe yn dod ymlaen. Felly oedd hi'n gêm efo lot o bethau i fod yn addawol ar ei gyfer o. A wedyn, felly, buddugoliaeth dysadwn, Dysil, y gêm gen y merched, wedyn yn erbyn Llandudno yn y gwpan. A falle bod hon ddim yn gêm cweit mor gyfforddus ac oedd gêm y dynion, oedden ni falle disgwyl i bethau bod y ffordd arall rownd pan oedden ni'n sôn wythnos diwetha. Gêm eitha agos, beth ydych ti'n meddwl ohoni efo? Oed, wel, nes i broffwyd un dim, do. Ond, ie, greit, oedden nhw wedi gwneud i gwaith cartre yn amlwg, oedd gen Wrexham 2 oedd i chwarae Llandudno yn y gorffennol, dwi'n meddwl, yn chwarae. So, oedden nhw'n mynd i fod yn nabod yn gêm ni, so, a gallu cael ni lawr i raddau. Oedd Rosie Hughes yn mynd dechrau, Lady Jones yn mynd dechrau, so, mae'n amlwg maen nhw wedi'r, o bosib ydy'r chwaraewyr cryfa yn y tîm, a bod ni'n stryglo hebdyn nhw. Ond dwi'n meddwl bod ni'n heiddi'r fuddugoliaeth, beth bynnag oedd hi'n 96 munud neu rhywbeth. Ie, mae'n ein fi bryderu chydig bach am Dysil yn erbyn Abertawe. Be na ni heb Rosie Hughes, ond da ni drod i'r rown nesaf, dyna beth sy'n gofyn wneud mewn gêm gwpan de. Felly, mae'n gyffroes rhan, da ni'n dechrau cyrraedd y rowndiau ola, a fydd yna gemau mawr, ond mae'n gêm fawr wrth gwrs yn dod i fyny penwythnos yma yn hen stadiwm o Liberty, wrth gwrs, swansea.com rwan. Be ti'n feddwl o hynny Arwel? Dwi'n gwybod bod ti wedi bod yn siarad efo rhai o dîm Abertawe, a maen nhw'n edrych ymlaen at y gêm. Ynddi, maen nhw'n edrych ymlaen. Oedd hi'n deud, y capten Abertawe, ti'n deud bod nhw wedi gwneud analysis ar ôl gêm, oedd hi cartre yn Wrexham, a bod nhw wedi colli'r bel rhyw 73 o weithiau neu rhywbeth, a bod nhw'n gandryll bod nhw wedi chwarae mor wael, felly bydd nhw'n awyddus iawn i wneud yn iawn am y golled, wel, am y gêm gyfartal. Ond dwi'n yn gwybod os di Alan gen ni yn mynd i ddod yn ôl yn amlwg. Nathon ni anghofio sôn wrth dweitha bod i wedi cael cyfergyd, dwi'n cymryd y cyfergyd, oedd yn edrych yn oedd i ddifrifol ar 1 pwynt. Oedd hi ddim yn dechrau eto Dysil. Sharp nath digwydd bod sgorio'r gol fuddigol, nath dechrau eto. Maen nhw angen hi yn y cefn, nhw'n mynd i gael rhywbeth yn Abertawe. Mae hi ydy'r chwaraewr gorau, sy'n ni'n dweud, tymor yma, o ran i perfformiadau cynsondeb yn y cefn. Dwi'n cymryd bod nhw wedi dewis peidio dechrau Rosie, dydd Sul i baratoi ar gyfer gêm Abertawe o bosib. Bod nhw'n chwilio am opsiynau, ddim yn siŵr pan bod nhw'n wedi dechrau fel Lily Jones. Dyn nhw ddim yn edrych hanner mor fygythiol yn y trian ola heb Rosie Hughes, ond nhw bach yn stryglo efo syniadau. Ddim wir yn edrych fel bygwth y gol, yn cwbl o ergydion o bell, a Cara Jones ddim cweit yn cael yr un cyfleon o goeddi pan mae Rosie'n chwarae, felly ond mae'n mynd i fod yn dalc yn caled iawn yn y Swansea.com. Gobeithio gan nhw dorf dda i wylio, ond sa'n nhw'n rhedeg adre rwan efo pwynt, so hwnna'n ganlyniad gwych iddyn ni dydd Sul, so dwi am fod yn y gogledd dydd Sadwrn, ond dwi'n gobeithio bod lawr i roi stick i captain Abertawe. Sori, Ianni, dyn nhw'n rhoi wedi chwarae mewn cae mor fawr o blaen, dwi'n meddwl, a
na'r stadiwm Abertawe. Fydd hynny'n ddiddorol sy'n mynd nhw'n ymdopi efo hynny hefyd. Bydd, ond mae'r tîm Wrexham wrth gwrs wedi chwarae o flaen y torf mwyaf erioed o'r gêm glwb yng Nghymru, felly falle fydd o'n fwy cyfarwydd iddyn nhw na fydd o'i rai o chwaraewyr Abertawe, ond mae'r cae gymaint o hynny fwy eto dydy, felly mae o'n mynd i fod yn y gêm andros anodd. Dwi'n meddwl, yn y gêm gyntaf, oedd Abertawe yn rheoli'r meddiant, ond o Wrexham yn edrych yn berig, ond Rosie Hughes oedd un o'r prif reswm am hynny, felly fi allith o fod yn ddwrnod caled i ni, dwi'n meddwl, ond mae o dal, da ni wedi cael dechrau tymor arbennig o dda, ond dwi'n siŵr fel yr arwel yn dweud, fel Abertawe yn chwilio i ddial, felly os unrhyw beth yn agos i gêm gyfartal yn ganlyniad arbennig o dda. Ydy ar SPDWrec? Ydy, 5 o gloch, ydy. 5 o gloch, mae yn, ydy. So, eto, gret i'r clwb bod ar Podlediad, so ie. Ydy, felly, mae o gyd yn, mae o'n wych bod Abertawe gweld Wrexham yn gêm mor fawr, dydy, ond rwan mae'n rhaid i ni ddechrau dod i arfer chwarae, a i fod yn onest, Abertawe Caerdydd ydy prif gystadlaeth ni erbyn hyn, dydy, a mae'n gallu deud hynny mor ddian, ers i ni gael dyrchafiad yn lot i ddeud ar ben ei hun, dydy. A wedyn mae gennym ni gêm ddiddorol yn dod i fyny wythnos nesaf, ond mae o'n benwythnos rhyngwladol, dyna dwi ar y ffordd i Yerevan, a wrth gwrs mae Wrexham yn ar ôl colli James McLean efo pyncad y melyn penwythnos diwetha, a Paul Mullin hefyd, fydd Paul Mullin yn ôl, a mi fydd James McLean yn ôl, diolch fydd, achos mae James Mendy i ffwrdd hefo Gambia yn chwarae yn hystadleuaeth fatha rhagbrofol cwpan y byd, ond hefyd mae'n bosib iawn fydd yn chwarae Gambia yn mis Ionawr, lle mae pencampwriaeth pêl-droed Africa, ac wrth gwrs mae'n sôn hefyd i bod wythnos yma fod Arthur yn Kwondo ar fi'n cael pasport Nigeria. So mae yna bosibilrwydd y bydd o yn mynd i chwarae ym Mhencampwriaeth Cenhedloedd Africa hefyd ym mis Ionawr. So fedra ni golli 2 chwaraewr, a hefyd mae ddiddorol nod i dydy Pryw ddim yn chwarae dydd Sadwrn. Da ni yn chwarae yn erbyn Accrington Stanley, ond mae gêm Pryw yn erbyn Morecambe wedi ohirio gan fod Morecambe hefo chwaraewyr sydd yn chwarae gemau rhyngwladol. Felly allith hynny gael effaith ar Pryw. Felly mae'r gêm rhyngwladol, dydy Paul Mullin ddim yn cael Cymru eto, yn dechrau cael effaith ar Wrexham. A beth ti'n meddwl am hynny efo? Ie, mae'n dod efo llwyddiant i raddau. Da ni'n ar y lefel rôl lle mae'n mynd i effeithio ni nes bod ni'n cyrraedd y bencampwriaeth. Mae'n mynd i effeithio ni, mi oedd yn digwydd adeg Brian Flynn, yn dod efo'r Trinidadians, oedden ni'n medru cael gemau i gohirio neu chwaraewr yn dan 11 i Gymru, ond da ni'n coetio yn fan eto. Mae'n gwneud fi feddwl am yr holl gemau pryd mae Wrexham a Cymru wedi chwarae ar un pryd. Diolch wedi digwydd yn aml iawn. Ond mi nath o digwydd yn erbyn Hungary, fe wnaethon ni qualifier, 4 blynedd yn ôl, a gêm enwog na'n erbyn Andorra hefyd. Oedden ni'n chwarae yn Bristol Rovers ar un noson. A fel arfer mae un o'n nhw'n ennill, os nid y 2. Ond dwi'n reit ffyddiog fydd y 2 yn ennill dydd Sadwrn, dweud y gwir. Da iawn, falch y glywed diffyn o hyder. Be ti fel arfer? Ie, so colli o Conco yn golled. Yn enwedig fel ti'n deud, os di'n cael ei alw a bod na tournament neu African Cup of Nations neu cyfnod hir, falle fis heb ein golgeidwad. Mae o wedi cael argraff positif iawn ar yr amddiffyn. Dwi'n meddwl di gwella gyda pob gêm a so fo'n sicr yn golled. Ond o ran y chwaraewyr eraill, Anthony Ford yn ôl i weld yn holliach di chwarae gêm. Gath o gêm llawn dydd Sadwrn. Fysa Mendy bosib ddim gymaint o golled. Ti'n gwybod bod i hanes Barnett, ond
Ie, sicr o Conco, bys colli o Conco am gyfnod hir yn broblem, dwi'n meddwl. Pwy fod yn cymryd na Howard fysa yn ei lef o, a di Howard ddim di chwarae ers dipyn, so, ac yn mynd yn hun, so, ie, dyna'r unig beth fysa neu fi deimlo chydig bach yn anesmwth, dwi'n meddwl, os fysa o Conco yn colli cyfnod o gemau. Mae mor dda, ti'n bownd o golli rhywun fel yna, dweud. Mae Nicholas wedi gwneud job dda yn y gwpan, do, chwarae teg iddo fo, ond... Dwi'n meddwl am Nicholas fysa'n chwarae erbyn hyn, i fod yn onest. Di chwarae 2 gêm yn do yn EFL, a wedi chwarae dda. Mae Parkinson wedi bod yn ei gamol o, felly mae'n bosib fysa nhw'n teimlo fel rhoi cwbl o gemau iddo, ond mae Conco wedi bod yn arbennig yn dydi. Dio ddim yn gyd-digwyddiad fod yn rhediad da diweddar ni, wedi cyd-fynd efo ers i fod ddod i fewn i'r tîm, i fod yn onest. Wedyn, a doedd o ddim yn chwarae yn rhan o'r gemau lle nath o'n ni adael 5 i fewn agor. A da ni'n wedi edrych yn agos i wneud hynny ers i fod yna. Felly, fysa fo'n golled. Bydd yn ddiddorol gweld, wrth gwrs, mae mis Ionawr yn gyfle i ddod â rhywun arall i fewn, achos dwi'n meddwl bod meddwl fysa fo'n chwarae yn y gystadleuaeth yna yr African Nations wedi bod ar meddwl neb pan fydda ni'n cael y fewn yn mis Awst. Felly, fydd pethau ddiddorol. Mae Mewn mynd i fod yn golled hefyd, achos mae wedi bod yn rhan bwysig o'r garfan, mae wedi bod yn chwarae'n dda. Mae wedi profi fod yn gallu chwarae ar y chwith ar ddyn, dydy. Felly, os na fydd Barnett yn ôl, mi fydd pethau yn edrych yn eitha tener yn un bydd o ran y win-backs fod ni'n ôl i trafod ydy Liam McAlid yn gallu chwarae ar y dde ar y bethau felly. Erbyn mis Ionawr, fydd bosib cael gwared o'n fo bydd. Bydd, ie, bosib iawn bydd. A gobeithio fydd Hysana'n ffit, ond mae o'n ddiddorol, dwi'n meddwl, os da ni'n colli'r ddau yna, maen nhw yn ddau aelod pwysig o'r garfan yn dydyn. Dwi'n meddwl fysa rhaid i edrych ar yn opsiwn erbyn hynny, ond i fod yn deg hyd yn hyn, mae'r garfan yn edrych yn gry yn dydy, ond mae wedi dod allan o rwle annisgwyl i fod yn onest yn dydy, ond gobeithio. Mae o'n wych gweld chwaraewyr yn cynrychioli i gwlad yn dydy, a mae o'n dod â sylw i Wrexham, a fydd o'n benod ychwanegol falle i Welcome to Wrexham, ond cyfres 3, a wedyn mi fydd ond mae o'n codi, dwi'n siŵr bydd Parkinson yn gorau dechrau meddwl am beth o'n mynd i wneud am hynny. Ond wrth gwrs, mi fydd y Conco gennym ni, disadwn. Dim Mendy, ond mi fydd McLean yn ei ôl, a mae gennym ni gêm yn erbyn Accrington. Yn Accrington, beth ti'n meddwl am hynny, Arwel? Ie, ni fod i fynd, ond nes i, double bwcio efo pen blwydd mam yn 70 oed, so well i fi fod yn fab da a mynd i pen blwydd mam. So dwi cael gwared o'n hocyn, a fydd y double screen ar disadwn, dwi'n meddwl, Cymru a Wrexham chwarae'r un bryd, ond mae Accrington Stanley yn chwarae'n eitha cyson, maen nhw jyst o dan y llefydd ail gyfle yna maen nhw'n 8fed neu 9fed, a di golli 2 o'r bron ddiweddar, ond i ennill 4 o'r bron cyn hynny. Felly maen nhw'n mynd i fod yn un o'r gemau neu tyff, cymryd bydd Melin yn ôl yn y tîm. Sy'n ni'n newid o bod be mae Parkinson fel. Dwi'n cymryd eitha ddechrau yr un tîm. I Sadwn, Melin yn cael ei le bosib, a wedyn yn amlwg McLean yn dod i fewn yn lle Mendy. A sy'n ni'n newid un byd arall o fanna, dwi'n meddwl. Mae eisiau cael hyd yn ffit ac yn chwarae'n gyson. A Tozer, a fel ti'n dweud, Alan O'Connor yn chwarae wych yn y cefn. Mae'n datblygu'n un o'n amddiffynwyr gorau ni, felly, Pedro fi ar spot i gofyn am sgôr yn y byd, ond dwi'n meddwl hyderus nhw'n i berfformio'n dda. Efor, ti'n... Da ni mewn sefyllfa reit neis o rwan. Does am rhaid i ni ennill, da ni ar rediad da, mae'r hyder mae rhaid yn uchel iawn yn y tîm. Felly, does o ddim
pwys allan ni fynd yna chwarae am bwynt, os o'n i'n hapus efo hynny, dweud gwir, a gêm gartre wrthos wedyn. Ie, bydd o'n ddiddorol, mae'n bownd o ddod â Mylun yn ôl, ond mae Dalby di chwarae'n dda, mae Pam yn chwarae'n dda, mae hynny'n bach o ben bleslu, ond mae'n anodd iawn bod yn rhy fan lle, really, a just bod yn hapus efo pwynt yn ni. Mae hynny'n bwynt da, dydy. Mae yna gystadleuaeth gwirioneddol yn y garfan erbyn hyn, yn does, ti'n gwybod? Mae Hayden di dod yn ôl, ond mae gen ti'r opsiwn o ddod â Cannon yn ôl i'r canol, a roi George Evans yn ôl ar y dde yn y cefn os wyt ti isio, achos nath o job arbennig o dda yna, a mae Cannon di chwarae dda ar y ddwy gêm gynt, ond dwi'n am yma aros yr un peth newn ni, achos nath George Evans chwarae mor dda yn ganol tai, no, felly swn i'n meddwl fysa ti eisiau newid gormod. A rhaid deud, oedd Palmer a Dolby di chwarae'n dda di Sadwrn, mae yna ddadl dros gadael i'r dda i gadw i lle, ond dwi'n meddwl mae rhaid sy'n dod ymwylun i fewn. A wedyn mae gwestiwn arall, pa'n sy'n colli le, a os ydy'n Palmer neu Dolby, maen nhw'n anlwcus yn dydyn, felly mae gennym ni sefyllfa lle, mae pawb yn gorau cadw ar leunau traed, ydy. Elliot Lee, fysa ti dweud, falle dyn nhw'n gyd sy'n saff o'i le, ond mae Jordan Davies pa wedi dod ymlaen wedi edrych yn berig, a dwi'n meddwl os ti'n edrych ar goliau yn funud, Jordan Davies a Stephen Fletcher ydy'r rai orau yn y tîm ar y funud, felly mae nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn yn dod oddi ar y fainc hefyd, felly mae pawb yn gwybod bod yna rhywun yna yn gallu cymryd i lle nhw, a mae hynny gyd cystadleuaeth iach, os dwi ti ddim yn teimlo bod yna ddrwg deimlad, o gwbl mae'r ysbryd yn y garfan yn teimlo'n arbennig o grin, dydy. Felly dwi'n teimlo eitha hyderus, a dwi'n meddwl mae gennym ni momentum ar y funud, felly mae'n bwysig trio cadw'r momentum, swn i'n obeithiol a fuddigoliaeth, ond beth sy'n braf, fel y ddifod yn dweud, diolch yn ddiwedd y byd os ti'n gêm gyfarsol, na di. Diolch yn ddiwedd y byd, os da ni'n colli, ond gobeithio na ni ddim, achos mae colli, mae cadw'r momentum yna mor bwysig. Felly, dwy gêm i edrych ymlaen at ar y penwythnos, byddai yn Yerevan, yn rhedeg o gwmpas yn trio ffeindio lle i wylio gêm Wrexham yn syth ar ôl gêm Cymru, ond byddai'n gwylio'n falus a yna mewn ysbryd. Felly, gobeithio, byddwn ni mwy nag unwaith yn gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.